Ima hi sungula hi hundza laha loko hi vuya hi hlangana na vona va hi hlohletela eka mpundzu wa kahle wa namuntlha. Avuxeni. Amen. Xana wa tivutisa leswaku loko u fanele u seketela n'wana wa wena loko a ri karhi a kula a tlhela a tlhariha, u fanele u endle yini? A nga dya swakudya swa muxaka muni leswaku a tiyelela va na miri lowu nga hanya kahle? A nga endla migingiriko ya muxaka muni leswaku byongo bya yena byi kula kahle? Kumbe u vilela hi mhaka ya nsawutiso, ku lwa na mavabyi kumbe ku vona leswaku n'wana u kulela eka ndhawu leyi nga hlayiseka? Yingisela u ta twa vativi loko va ku nyika switsundzuxo kusuka eka ndzawulo ya rihanyo eka nongonoko Side by Side na swa risima. Hi kurisa vana Musumbhunuko wun'wana na wun'wana hi hafu ku bila awara ya 11 nimixo. Yingisela kun'we na vatswari van'wana loko ku kurisiwa vana lava nga na ntsako no hanya kahle. U nga tlhela va muyingiseri wa nkateko wo tibukutela 1000 words eka mphikizano wa ku hela ka n'hweti. Side by Side Season 4 ku sukela hi October hi kurisa vana. Ti-deals ta ku hlamarisa sweswi eka Railway Furnishers. Kuma nhlawulo wa R50 eka xiphemu xa wena xa n'hweti na n'hweti eka switirhisiwa swa DeFi leswi hlawuriweke. Endzela rhavi ra wena ra le kusuhi namuntlha. Railway Furnishers, the price you see is the price you pay. Nhlohlotelo wa siku eka Sisimuka U Vangama. Ndza mi xeweta vayingiseri va Munghana Lonene FM eka siku lero saseka swonghasi leri Xikwembu xi ri endleke, laha mi yingiselaka nongonoko wa Sisimuka U Vangama mi ri kona. Hi mina Pastor Mashava MH va kereke ya Full Gospel Church of God in Southern Africa a Gandlanani eka Mavambe ne le ka Mninginisi Block 3 Full Gospel Church of God in Southern Africa. Ndzi khensa vahaxi Doctor KS Maluleke na Maningi wa Ntamu na muhumelerisi Tatana Morgan Xivambu. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa yi mi endla hi tintswalo. Eka Pisalema 102 verse number 20, Hosi Xikwembu va ka hina xi twa ku konya ka vanhu. Hosi Xikwembu xi vona ku bohiwa ka vanhu. Hosi Xikwembu xi vona hi ndlela leyi vanhu a va avanyiseriwile rifu, xi vona pain leyi a yi ri endzeni ka vanhu, kutani Xikwembu xi rhumela rito, kutani rito leri ri va horisa. Ni lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge hola. Kwalaho nga kona muyingiseri wa Munghana Lonene, hola hi matimba ya Moya lowo Kwetsima, hola amoyeni, hola emiehleketweni, hola ne le nyameni. Hosi Xikwembu xi va horisile, Hosi Xikwembu xi va ponisile, Hosi Xikwembu xi va pfunile, Hosi Xikwembu xi va kotisile, Hosi Xikwembu xi va humelerisile. Na n'wina kwala mi nga kona, holani hi matimba ya Moya lowo Kwetsima. Ku na vanhu lava nga na ti-pain leti vangiwaka hi ku va va tshikiwile hi vanhu. Va tivutisa ku why vana va mina va ni tshikile, why vanghana va ni tshikile, why vatswari va ni tshikile, why vatirhikulobye va ni tshikile, why vamakhelwani va ni tshikile, why lavaya na lavaya va ni tshikile. Mhaka leyi vanga pain endzeni ka munhu, a hanya a ri karhi a twa ku vava. Mi ta twa Yesu loko a khongelela vanhu etindhawini, a ta ku famba, ripfumelo ra wena ri ku hanyisile. Ri ku hanyisile kwihi na? Amoyeni, emiehleketweni na le nyameni. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu. Vanhu va nga mi tshika, mara Yesu a nge mi tshiki. Xikwembu xi mi rhandza ku tlula leswi n'wina mi swi hleketisaka swona. I Xikwembu xa matimba. Vanhu va nga mi tsutsuma, vanhu va nga mi langutela hansi, kambe Xikwembu xi nge mi languteli ehansi. Holani mhani wa mina, holani papa, holani kokwani, hola muntshwa, hola kwala u nga kona. Hosi Xikwembu xi mi rhandza ku tlula leswi n'wina mi swi hleketaka. Mi nga heli matimba. Van'wani va vavisiwa endzeni ka timbilu ta vona hi gome leri va nga tshama va hlangana na rona, gome ra ku lahlekeriwa hi varhandziwa, gome ra ku tshikiwa evukatini, gome ra ku va vana va nga tekiwangi exikolweni, gome ra ku va swa muti swi nga ri ku fambeni. Mara mo ni ku eka n'wina, hola! Hola, u pfumelela business ra wena ri hola, u pfumelela leswi nga swa wena swi hola, na swa muti wa wena swi hola. Ti-single parents leti nga kona kumbe vamhani lava hanyaka va ri voxe na vopapa lava hanyaka va ri voxe, mi le ku vavisekeni etimbilwini ta n'wina le mimoyeni, hikuva ma tivutisa ku i mani loyi a nga ta ni pfuna ku kurisa vana, i mani loyi a nga ta ni seketela, ni ta swi byela mani, i mani loyi ni nga hanyaka na yena. Hola, Yesu u kona ku ku pfuna ku ya emahlweni. Mbilu ya n'wina a yi endleriwanga ku rhwala swilo, yi endleriwile ku popa ngati. Vanhu vo tala va le ku feni hi mbilu, va vaviseka, va va na ti-high blood, va va na ti-ulcer hikwalaho ka ku vaviseka. Hola! Matewu 11 verse 28 yi ku, Tanani ka mina n'wina lava mi tikeriwaka, ndzi ta mi wisisa. Yesu wa wisisa. Yesu u tiva vumundzuku bya hina. Vumundzuku bya n'wina byi kahle swinene. Mi nga vaviseki na ku hetiwa matimba. Tshembani Xikwembu. Van'wani va biwa hi xivundza swi endla ku va nga holi. Van'wani i ku feyila ka tolo ku hi vavisaka. Ni tsandzekile tolo, mhaka yeleyo ya ha ni vavisa na namuntlha. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa. Mhaka yeleyo yi nga destroy kumbe ku hlasela vumundzuku bya n'wina. Hosi yi na n'wina, yi ta mi kotisa. A mi ku feyila n'wina, mi munhu wo humelela, mi hlawulekile emahlweni ka Xikwembu, mi n'wana wa Xikwembu. Yanani mahlweni. Loko mi lava ku hatla mi hola, mi nga susi bandichi hi n'wexe. Loko mi lava ku hatla mi hola, mi nga tshami mi ku mi tshuva swilondza. Loko mi lava ku hatla mi hola, susani ku vilela. Loko mi lava ku hatla mi hola, tshamani mi ku mi ya ka check up, va mi cheka ku problem yi le kwihi. Loko mi lava ku hatla mi hola, tirivaleleni evuton'wini bya n'wina. Loko mi lava ku hatla mi hola, rivalelani na van'wani vanhu evuton'wini. Loko mi lava ku hatla mi hola, endlani hi matimba ku xikhigelo xa n'wina xi nga ha tiki hi mihloti. Loko mi lava ku hatla mi hola va ka hino, mi nga hanyi hi maveriveri. Langusani eka Xikwembu, mi tshemba xona ntsena. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa, mi nga heli matimba. Tshembani Xikwembu, Xikwembu xi ta mi kutsula, xi ta mi kotisa, xi ta mi endla hi tintswalo. Hola, hola. A mi ri na Mufundhisi Mashava MH kusuka Potter's House Worship Centre eGandlanani eka Mavambe, Full Gospel Church of God in Southern Africa. Ne le ka Mninginisi, Block 3, Full Gospel Church of God in Southern Africa. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa, yi mi endla hi tintswalo. Hola, hola. Hola.